laˬ ve le. Daꞈ jaˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ naˆ tsuhˇ le, saˍ laꞈ g'awˬ geh tiˉ maˇ heˆ a le. Teˇ taw saˍ laꞈ g'awˬ geh daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ. Daꞈ jaˇ naˆ tsuhˇ chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui hpu shi peuˬ tuˬ kaˉ loˬ le. Awˬ ma le k'oˆ ngaˬ hui Tawˇ naˉ liꞈ 17 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve le. Ha lehˬ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ chaw daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ ce Kaˇlaˇ liꞈ hk'aw lo. Ha lehˬ puiˉ ve nyi ma chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ nyi ma chi teˇ maˬ leh chaw daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve co ha teˇ maˬ cawˬ leh ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ hpu aꞈ shaˍ te shaˍ hkuiˇ k'ai piˇ lawˬ ve ceˇ. Leh chi pa taw, leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui k'o, leh daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha g'a taꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve le. Happy k'oˆ maˇ heˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ happy ceh maˇ heˆ, joy teˇ maˬ le. Oˇ ve a yeˇ jaˇ le. Venˇ baˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ yaꞈ nyi g'aw k'ai tuˬ hpu a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh leh ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ teˇ nyi leh teˇ g'aˇ le, dawˇ nyi leh g'aw nyi leh, chiˇ mvuh chehˇ puiˉ chaw hpehꞈ piˇ. Chi hk'e chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ chaw nawˬ awˬ to maˇ ha lehˬ chi maˇ g'a le G'uiˬsha k'o. Chi pa taw yaꞈ nyi laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa haˉ teˇ g'uiˬ lehˬ laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ bawˬ ve pa haˉ te laiˉ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chi aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi mawˬ vaˇ yaˇ, nyi mawˬ vaˇ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ naˉ pa haˉ laiˉ ceuˬ ve nyi mawˬ vaˇ yaˇ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi aꞈ daꞈ ve awˬ bon chi aꞈ ngaˬ hui leuˉ k'ai tuˬ chi awˬ k'awꞈ sha jaˇ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ jaˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ bon, naꞈ laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ leh, awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ hui nawˬ teˇ le awˬ hk'aw lo taˇ shuˍ shaꞈ tcuh le, kanˉ taˇ kiˬ tcuh le. Chi pa taw chi hk'e te chehˇ k'o, ngaˬ hui shonˇ k'ai paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ leh maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tiˉ nyi mawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te maˇ g'a, chi htaꞈ na g'a tuˬ yoˬ ve le. Chaw G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, daꞈ ve hpawˇ tiˉ nyi mawˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ ceuˬ le nawˬ k'awꞈ gaˬ la ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve hpawˇ tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi kanˉ te g'a ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve hkawˇ, hpehꞈ k'aw ve hkawˇ, hk'aˇ ve hkawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ hk'e le, oˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ sha tuˬ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ laˇ ga laˇ chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ lehˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ hk'e le k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui nyi ma luˬ ve hpehꞈ paw leh, ngaˬ hk'aˇ cawˬ hk'a peu-eˬ shonˇ hk'e-oˬ ngaˬ lehˬ, lehˬ chi hk'e ceh ve yoˬ ve naˉ hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hoˆ k'ai kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ miˉ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ htawnˍ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ hk'aˇ tuˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi a law yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ leh nyi tcuh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui mawˬ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ k'o daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ awˬ maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, a hkaw pa taw le k'oˆ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh nyi mawˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve daꞈ maˇ daꞈ ve chi lehˬ, chi pa taw chaw ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ te leh, nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˇ gaˬ la ve. Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ hui ca jaˆ nyi peu chaw jaˆ k'awꞈ la maˇ heˆ laˇ. 12 g'aˇ le, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ cawˬ hk'aˇ ve. Oˇ hk'aˬ hk'e te ca mawˇ g'aˇ te oˇ mvuhˇ miˬ chaw awˬ g'aˇ kaꞈ g'uiˬ jaˇ, chaw kaꞈ g'uiˬ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e pawˍ leh maˇ nyi loˍ k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ awˉ k'awꞈ ceh te leh te tuˬ g'aˇ chi 40 hk'awꞈ g'a maˍ la ve le. Chaw miˬ mvuhˇ chehˇ htaˇ ve hk'awꞈ g'a ve, a shaꞈ zuhˬ leh, ve co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chi hk'e ceh shonˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ nyi le le, awˬ yanˇ chi le, htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui g'a ve chi le, hpiˇ sheˍ ve awˬ nyi le, awˬ lawn awˬ nyi teˇ nyi le le, teˇ g'aˇ teˇ chiˉ hpawˇ piˇ chiˇ mvuh le hk'aw, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ nyi yoˬ, shawˉ pawˍ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ nyi ceh chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ a veuˬ. G'uiˬsha nawˬ teˇ nyi le piˇ laˇ awˬ yanˇ chi awˬ nyi chi hpiˇ sheˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Chi aꞈ k'awꞈ teˇ maˇ g'a le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ maˬ na nyi gaˇ, nawˬ G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi teˇ naˍ riˍ maˇ heˆ k'o teˇ nyi chi ceh a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw ceh cawˬ k'oˆ laˇ ve k'o, a htoꞈ ma te tuˬ le. Nawˬ teˇ nyi ceh yaꞈ nyi ceh nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw ceh cawˬ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ a htoꞈ ma te tuˬ yoˬ le. Chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ ve aꞈ kehˉ, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ suh ve htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh a shaꞈ tawˆ e cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hkanˍ suh htaˇ awˬ leh teˇ hk'ehꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kanˉ hk'a peu-eˬ te k'o, yawˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ, oˇ ve a hk'oˆ mehˍ laˇ shaw teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh yawˇ hk'aˇ ve maˇ cawˬ, venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ le. Chaw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw leh hk'a kaꞈ ngaˬ g'uiˇ laˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a shaꞈ chi ngeh jaˇ leh, ngeh jaˇ tehꞈ tehꞈ. Chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi aꞈ caˉ taˍ leh, nawˬ a hk'e le a hk'e le te shu hpehꞈ tuˬ laˇ ve a shaꞈ. Hk'e maˇ leh teˇ nyi le le chi nawˬ ve awˬ peuˇ chi le taˇ kaꞈ te awˬ peuˇ cawˬ hk'a shuˍ, awˬ peuˇ te leh oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve, a shaꞈ ngeh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve kanˉ te tuˬ aꞈ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ g'awˬ zuhˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ awˬ pon cawˬ ve kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui k'awꞈ g'awˬ zuhˬ chehˇ sheˍ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui ciˇ chehˇ sheˍ le. Maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le, awˬ bon maˇ cawˬ kanˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ maˇ heˆ jaˇ le. Chi pa taw ve k'awꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ ngeh jaˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ g'a tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh awˬ hk'aw te leh a shaꞈ teꞈ hk'e tuˬ loˍ ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hk'aw maˇ laˬ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a chi nawˬ geh tiˉ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ yaˇ nawˬ duˬ tawˇ yaw haˍ leh nawˬ ve nawˬ aˉ te shuˍ shaꞈ tawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui shuˍ shaꞈ laˇ leh nawˬ geh chehˇ cawˬ teˇ ceuˬ maˇ nawˬ geh maˇ chehˇ. Chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw k'awꞈ g'a hpuˇ a piˇ lehˬ, te daꞈ chaw cawˬ chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui te daꞈ chaw cawˬ chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ chiˇ mvuh. Teˇ nyi yawˇ hui leh nawˬ geh hpaˆ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ la. Oˇ ve teˇ yanˇ nawˬ te daꞈ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ te daꞈ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ le. Awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ ve leh shiˍ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi pa taw nawˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ ga piˇ. G'uiˬsha kanˉ te cawˇ ve awˬ yanˇ hk'aw haˆ te tanˇ piˇ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ nawˬ taˇ sheˉ la-e. Nawˬ geh taˇ dawˇ taˍ le. G'uiˬsha kanˉ hk'aw nawˬ hk'a tanˇ piˇ a shaꞈ teꞈ piˇ le. Awˬ lawn k'o chi hk'e awˬ yanˇ nawˬ hk'aw lo shawˉ k'awꞈ gaˬ la tuˬ naˍ, hpaˆ nyi gaˬ la tuˬ naˍ, awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw suhˉ htaˇ ngaˬ hui suh k'ai peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ gaˇ chi k'awꞈ teˇ oˇ hk'e gaˬ la tuˬ cawˬ k'awꞈ chi teˇ k'awꞈ gaˬ ve htaꞈ yawˇ a hpeuˇ laˬ leh suhˉ htaˇ maˇ g'aw sheˍ le. Yawˇ nyiˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ ceh, nyiˇ hk'awꞈ biˇ laˇ cawˬ yehˬ ca te chehˇ leh a htoꞈ ma teˇ ceuˬ le chaw mawˇ k'o a lehˬ g'a caˇ tuˬ k'o yaˇ ca kuˬ la-e. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ maˇ maw maw te leh G'uiˬsha k'o hk'aˬ hk'e hk'awꞈ k'ai law le. Yawˇ gu ve awˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ suh k'o, ca nawˬ ve htaꞈ shawˉ pawˍ paˍ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Shawˉ pawˍ paˍ nyi awˬ pon nawˬ chi hk'e te tuˬ oˇ hk'e te tuˬ mehˆ nawˬ ve kanˉ hk'a gu ve te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ k'o, lawˬ oˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ paˍ nyi lawˬ g'awˬ gu teh leh maˇ hpehꞈ la k'o, nawˬ hk'aw lo hpehꞈ k'o dawˇ haˍ ve lehˬ laiˉ ceuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve teˇ jaˇ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ nyi le le lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e yaw ve le. Teˇ nyi le le chaw, suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ shehˉ g'aˇ aꞈ kehˉ ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, a hkaw-anˬ cawˬ shehˉ shiˍ pa taw G'uiˬsha awˬ chiˇ mvuh ve. Nawˬ g'uˇ suhˍ suh k'ai peuˬ ve awˬ meunˍ awˬ shehˉ ve chaw aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh leh, a hkaw-anˬ teˇ maˬ cawˬ shehˉ shiˍ pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh k'awˇ chi pawˆ piˇ chiˇ mvuh ve liꞈ ehˉ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo, awˬ taw ehˉ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, awˬ ti chi a ve htaꞈ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve le G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ sheh chi tuˬ paˍ teˇ chi g'aˇ cawˬ le, yaꞈ sheh g'aw k'ai teˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh tcuh gaˇ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ le. Chi tuˬ paˍ teˇ chi g'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw G'uiˬsha-naˆ chaw kaꞈ baˇ ve ceˇ. Lehˬ baˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, gu na-e tuˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ hpehꞈ ca gu na-e maˇ g'a htaꞈ tcuh te, oˇ teˇ ceuˬ ve. Yaꞈ nyi lehˬ oˇ ve htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ kuiˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ-oˬ laˬ, nawˬ hui ngaˬ bon lawˬ laˇ, ngaˬ htawˇ laˇ maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, lehˬ cawˬ kaˬ lo Nawˬ ve a naˍ ngaˬ gu na laˇ ve yoˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui k'ai leh le, nawˬ hui k'ai leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ to ca mawˬ piˇ-oˆ ce. Hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e maˇ na-e k'oˆ chaw, paw hkuˇ geh g'a k'ai lo teˇ ceuˬ. Oˇ hk'e teˇ htaˇ te yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, yawˇ hui htaꞈ ma te le, na-e la ve k'oˆ ve, na-e la ve le, yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ na-e la ve ce. Teˇ taˍ liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ oˇ awˬ hkuiˉ peuˬ ve, yawˇ hui taw tcuh lo caˬ htaˇ le, teˇ maˬ kaˇ laˇ cawˬ daꞈ kehˬ ve g'a ve k'o, yawˇ ve a naˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ chaw, awˬ g'uiˬ cawˬ ve le. Awˬ g'uiˬ cawˬ leh hk'e taw nehˉ laꞈ taw nehˉ hpehꞈ ve, awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ na-e ve le, na-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ laˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ cawˬ, teˇ g'aˇ cawˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha pa chiˇ mvuh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ bon hkawˇ ca yaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ, a pa taw tu leh k'o, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ na-e la piˇ tuˬ k'o, chaw kaˬ lo laˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'e ceh k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ lawn ca ca k'o, kaˇ laˇ hkawˇ ca restore k'oˆ ve, restore pa laˇ htaꞈ ma le. Yawˇ hkiˬ tuꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ve g'uˇ suhˍ htaˇ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, awˬ hk'ehꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ to hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ sheh g'uˇ suhˍ k'awˇ g'aˇ cawˬ gu na-e ceh g'a ve le, awˬ pfuhˇ ma maˇ pehˉ k'ai ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ le, hkui tawˇ nehˉ laꞈ tawˇ nehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ teˇ to ma k'awꞈ daꞈ kehˬ ve k'o, restore pa laˇ k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ naˉ, nawˬ ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ la le, yawˇ ve awˬ moˍ ha hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ te G'uiˬsha yaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve awˬ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ cawˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ kaꞈ, chi hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha pa chiˇ mvuh la htaˇ, yawˇ ve paw la htaˇ hkiˬ tuꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ve nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ awˬ to hkui sheh laꞈ sheh chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ tcuhˉ kuiˬ. Chi pa taw bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha dawˇ nawˇ chiˇ mvuh k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ leh nyi ngaˬ hui hk'aˬ ma ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui htaˇ ma chaˆ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ bon chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve k'aˉ tuˬ hpehꞈ la ve, oˇ ve oˇ ve hpehꞈ la tuˬ ma le, chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve tuˉ taˇ oˇ lo leh sheˍ laˇ awˬ hk'aw g'a chehˇ maˇ heˆ laˇ. Lehˬ shehˍ hk'aw hkui ve awˬ yanˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ lo leh sheˍ laˇ maˇ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ lawn hk'aw te leh yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ kaꞈ te chehˇ ha leh bon hkawˇ maˍ chehˇ, yaꞈ nyi nawˬ tcuh leh kanˉ te k'o yaꞈ nyi chi hk'e gaˬ la ve, shu jawꞈ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yaꞈ nyi chi htawnˍ hk'aw kaꞈ tuˬ tuˬ hkanˍ kaꞈ g'a chehˇ ve G'uiˬsha maˇ hk'aˇ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ chiˇ mvuh ve k'a hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ leh bon laˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve chiˇ mvuh htaˇ, miˬguiˬ awˬ hiˉ leh tawˍ e hpaw leh, Pawˇluꞈ Siˍlaˆ awˬ bon tawˆ la g'a ve. Teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ Siˍlaˆ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ chi shehˍ hk'aw hkui naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hkui kaꞈ chi hk'e na g'a tuˬ loˍ ve mehˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Oˇ ve naˆ muiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a htoꞈ ma te le. Bvuhˆ htiˇ la hpawˇ chehˇ ve neˇ cawˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ ve pa haˉ g'aˇ teꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpawˇ neˇ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ chehˇ ve k'oˆ chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ laꞈ ka oˇ kaꞈ suh htaˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o hpehꞈ chehˇ ve chaw, yawˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ neˇ jaˇ awˬ ti lehˬ, chi a pa leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e na g'a tuˬ, chi hk'e na g'a htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve maˇ heˆ laˇ, hk'a hpehꞈ la ve lehˬ, chi a pa leh daꞈ ve teˇ hpu ve ngaˬ hui lehˬ, laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh le g'a hpuˇ tuˬ, chi a pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ hui ve mawˬ hk'aˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo lehˬ, maˇ daꞈ ve mawˬ hk'aˇ leh daꞈ ve mawˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve. 30 k'awꞈ hk'a gaˬ yehˬ te g'a te tuˬ ve lehˬ, taˇ yehˬ lonˉ 30 k'awꞈ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ceˇ. Oˇ ve nyiˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai na ceˇ. Teˇ g'aˇ awˬ peu a k'o tawˇ teˇ g'aˇ le a, g'a te bawˬ daꞈ chi hk'e teˇ g'a te ve lehˬ, teuꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e nyi ma maˇ sha teˇ le chi hk'e tu la hk'aw caˉ chi hk'e teˇ g'a te ve lehˬ, chi a pa taw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi hk'e g'a te ve yawˇ awˬ pon ha lehˬ jaˇ ce awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o, laˬ tuˬ ve yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ lehˬ, awˬ vaiˬ haˆ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, yawˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a chehˇ tuˬ te chehˇ pa taw, yawˇ ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi htaˇ lehˬ, yaꞈ nyi cawˬ naˉ, lawˇ k'oˍ paˍ teˇ g'aˇ shaw la awˬ suhˍ 20 k'awꞈ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ moˍ cehˬ teˇ cehˬ te chehˇ shawˍ kaꞈ, oˇ ve htaˇ lehˬ jawˇmawˇ yaˇ paˍ laˬ ve, Oˇ, a poˍ nawˬ chi hk'e chehˇ ceh te hk'aˬ htaˇ g'a caˇ tuˬ le. Ngaˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon te maˇ heˆ. Laˬ tuˬ ve ngaˬ yaˇ ngaˬ yuˬ ngaˬ haiˬ ngaˬ haˆ awˬ pon vaˇ htaˇ hk'a gaˬ, oˇ g'a caˇ tuˬ ngaˬ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ yeˇ jaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ leh yaꞈ nyi g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le chi awˬ teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui awˬ pon te maˇ heˆ le. G'uiˬsha awˬ pon te maˇ htaˇ, shu awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e nyi mawˬ leh te k'oˆ tuˬ ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi a pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ g'a na laˇ ve na ve chi htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ haˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 40 hk'awꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ daꞈ ve nyi mawˬ hk'aˇ tiˉ nyi mawˬ pa taw, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'a peu piˇ le. Caˇ tuˬ hk'a peu caˍ piˇ yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ a yawˇ hui a cawˇ cawˇ neh neh te leh awˬ hpehꞈ tcuh a naˍ teˇ hpaˍ peu piˇ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ sha hpawˇ hk'e caˇ ve chehˇ sha cawˬ sha chi hk'e hpehꞈ chehˇ nyi a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ chiˇ mvuh le. Oˇ hk'e hpehꞈ ngaˬ hui co ha chi awˬ chaw hk'e te tuˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e tuˬ yoˬ le. Chi a pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hkeh yuˬ bon laˇ ve ngaˬ hui yuˬ bon maˇ g'a. Chi awˬ pon chiˇ mvuh hk'e teˇ nyi le le cawˬ ve nawˬ nyi mawˬ hkuiˉ tawˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hkuiˉ nuˆ a shu htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'o hkuiˉ nuˆ daꞈ daꞈ ve lehˬ, hk'a dehꞈ hoˆ leh hkui dawˇ tcuhˉ leh, lehˬ daꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ tcuhˉ chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ nyi hk'aˇ maˇ tcuhˉ ceˇ. Lehˬ hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ ve, daꞈ daꞈ maˇ tcuhˉ pa taw, a tiꞈ daꞈ le naˉ lehˬ ngaˬ hui hk'e ve daꞈ daꞈ ve yawˇ cawˬ ve. Yawˇ awˬ hk'e awˬ hk'e leh oˇ teˇ kaˬ gaˬ htaˇ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ tcuhˉ maˇ ve hkui tawˇ leh nyi maˬ te a ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ tcuhˉ chehˇ tuˬ chehˇ kaꞈ k'oˆ a g'a ve. Yawˇ hkuiˉ nuˆ daꞈ daꞈ g'a tcuhˉ tuˬ te chehˇ, oˇ teˇ awˬ hkuiˉ nuˆ ceh kaꞈ maˇ tcuhˉ maˇ g'a-oˬ le. Hkui tawˇ leh nyi maˬ hpehꞈ la. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hk'a dehꞈ shawˍ tehˆ nyi ve ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˉ tuˬ chi, nyi mawˬ puiˉ leh chiˇ mvuh tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ daꞈ hk'aˇ maˇ g'a hpu g'a mawˬ ve. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh k'ai ve yoˬ. Lehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'ai, saˍ laꞈ yawˇ k'oˆ ve na, yawˇ chaw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teꞈ G'uiˬsha bon g'a teꞈ chehˇ kaꞈ g'a hpaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ a chehˇ ve. Oˇ hk'e tiˉ awˬ k'oˆ awˬ hk'aˇ maˍ leh saˍ laꞈ k'oˆ ve, miˬ hkawˇ teˇ kawˇ yuˬ lehˬ yuˬ kawˇ hk'a ceh a hk'a dehꞈ lehˬ naˍ taˍ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aiˉ, teˇ pawˆ chi G'uiˬsha naꞈ te leh awˬ bon k'oˆ tuˬ, teˇ pawˆ chi maˇ daꞈ awˬ bon k'oˆ tuˬ k'oˆ piˇ na. Kehˬ ngaˬ hui taˍ oˬ k'oˆ piˇ naˉ chi hpaˇ le. Saˍ laꞈ chaw hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Nawˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve nawˬ aꞈ geh teˇ geh awˬ chawˇ te awˬ miˇ ma suh k'ai tuˬ pa taw ngaˬ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e k'oˆ ve, Oˇ ngaˬ miˇ ma aˉ te le shaˍ laꞈ, ngaˬ miˇ ma ceh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ tawˇ daꞈ leh laˬ ve. Chi hk'e ve lehˬ, daꞈ ve awˬ miˇ ma cawˬ chehˇ sheˍ maˇ laˇ nawˬ k'oˆ kehˬ. g'a piˇ chehˇ le.